Uye Yesu ali ndi chifundo nane, Yesu ali fundo nane, Yesu ali ndi chifundo nane, ali ndi chifundo. Mbuye Yesu ali ndi chifundo nane, Yesu ali chifundo nane, Yesu ali ndi chifundo nane, ali ndi chifundo. Wandichosa yapa, wandiika yapa, chosa yapa, ika apa, chosa yapa, wandiika apo, ali ndi chifundo. Wandichosa yapa, wandiika apo, chosa yapa, ika apo, chosa yapo, wandiika apo, ali ndi chifundo nane. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 23 November 2023, subtopic sunga Mulungu ngokhulupirika. Omvera, Genesis chapter number 41, tikuwerenga mawu a Mulungu mu vesi ija namba 40, 47. Mawu otsogolera: Josefe alamulira dziko la Igupti. Vesi namba 47: Ndipo zaka 7 zakuchuluka dzinthu, nthaka inabala zambirimbiri, ndipo anasonkhanitsa chakudya chonse cha zaka 7 chimene chinali mdziko la Igupti, nasunga chakudyacho m'midzi, chakudya cha minda yozinga midzi yonse anachisunga m'menemo. Ndipo Josefe anasunga tirigu ngati mchenga wa pa nyanja, wambirimbiri, kufikira analeka kuwerenga, chifukwa anali wosawerengeka. Haleluya! Time pamenepa. Omvera, dzulo tinali pano, timanena kuti nthawi yako ikakwana, opikisana naye amasowa. Nthawi ikakwana, yakwana. Ka abale ako sakuvomereza, ka adani ako dziwabowa, kaogwira nawo ntchito sakudzimvesesa, kamene unawo m'prison audabwa, kaoyang'anira dzikasausa, ikakwana yakwana. Believer, ndimafuna ndikulimbikitse, udusa nyengo zokulukutika kwambiri. Tamvera, ikakwana nthawi yako, dziko lidzadabwa, anthu adzafunsana, "Kodi mayi uja ndi ameneyi?" Dziko lidzadabwa, abale anu adzadabwa. Nthawi ya Mulungu ikakwana. Josefe Muhebiri, dziko la Igupti akhala mkulukutika, kuzunzidwa, kunamiziridwa, kuyikidwa mu ndende, kukhala movutikira, kudya movutikira. Believer, ndende siyabwino, kundende kulibe kofulu, kugona movutika, kundende kulibe kofulu, kulibe kofulu. Koma itakwana nthawi imene Jehova adalemba pa Josefi, oyang'anira ndende adatsegula geti. Itakwana nthawi ya Josefi, oyang'anira adadabwa, chifukwa nkhani idachokera ku state, ku palace: atulukeko Muhebiri, ali nchochita kuno, mwa iyemu muli loto. Atafotokoza bwino mnyamata operekera chikho, adatuluka. Ikakwana nthawi, yakwana. Ikakhala kuti si nthawi yako, umayesayesa, kuyesayesa, ka kujijilika, ka kudzijudulajudula kuti mwina kaya, koma ikakhala kuti nthawi yonse yako, sidzimayenda. Mwina ndivale dere, mwina nkupeza mamuna olo ni moni omwe. Koma nthawi yako ikakwana, ikakwana nthawi yako, umachita udabwa, palibe opikisana nawe. Ende umadzafunsidwa ndi amuna nthawi imodzi four, iwe nkumapemphera kuti, "Ambuye, akhale uti wanga? Uyu atandifuna, uyu atandifuna, uyu amagwira ntchito banki atandifuna, wina ati ndi msilikali akundifuna, wina ati ndi mtumiki akundifuna, wina ati ngwa bizinesi akundifuna. Kodi Mulungu, ndionetseni wena." Nthawi ikakwana, ikakwana, ikakwana nthawi yako, olo kukwezedwa machita udabwa, aukweza pano siwenso munthu wamba, aukweza. Nthawi ikakwana umachoka mchipatala utalimba. Ikakwana umachoka mundende ulibe mulandu, choka mndende opanda belo. Nthawi ikakwana, ikakwana yakwana. Believer, dzulo ife tinayiona, ife tinayiona ife nkhani dzulo, manalimbikitsika kwambiri. Baibulo lina kuti mpaka na mfumu Farao nkulankhula ndi amatsenga aku Igupiti, ndikulankhulanso ndi anzeru, maprofesa aku Igupiti, akuti, "Kodi ife tidzampeza kuti munthu wanzeru ngati uyu?" Kuti nthawi yako ikakwana imafika ponena choncho, nakuti kani mamuna kandi pantchito, nakuti, "Kodi ife tidzampeza kuti mkazi wabwino ngati uyu? Kodi ife tidzampeza kuti wagwira ntchito ngati uyu? Kodi ife tidzampeza kuti otumikira ngati uyu? Kodi ife tidzampeza kuti wothandiza ngati uyu?" Ikakwana nthawi palibe opikisana nawe. Eti dziko lonse la Igupti onse ajadalizi, alipo wina pakati pathu amene angapikisane nduyu? Akuluakulu, tikufuna munthu timuyike pa udindo. Pakati pathu pano alipo wanzeru ngati uyu oti agwire ntchito? Alipo? Onse ajazi, ndikuti yankho libwa, "Palibe bwana, palibe." Ndi umuyikatuyo? Ati, "Inde bwana, muyikeni, muyikeni." Ikakwana nthawi. Lero tikunena kuti, believer, dzisunga. Mulungu timpembedzayi ngokhulupirika. Lero tifuna tione passage tawerengayi. Tikuona mwefe mwa Joseph mzimu wosunga. Gawo loyamba, Joseph adasunga loto. Atauzidwa kuti udzakhala mfumu, Joseph adachisunga, adachikakamira, ngakhale ankadusa mu nyengo za panic, nyengo zophwepherezeka, zokulukutika. Joseph adasunga loto, adasunga. Abale ache kumviviniza, abale ache kumgulisa, abale ache kumvula mayala, abale ache kudana nawo, abale ache osayanjana naye, nthawi zonse kumchitira nkhanza, koma Joseph adasunga. Ndimafuna ndilimbikitse munthu wina: udusa mnyengo dzowawa, sunga loto. Ukudusa munyengo dzosamveseseka, sunga loto. Ukudusa munyengo dzogulukutika, zako sidzikuyenda, sunga loto. Olo dzuwawa bwanji, koma loto idzapherezera. Olo sidzikumveseseka, koma loto yako idzakwana. Olo dziko lakutaya, koma loto yako idzapherezera. Sunga, sunga. Ukamagwira ntchito kwa Potifara, ndimati nkuchenjeze, ukuyenera kusunga chiyero, sunga chiyero. Joseph amadziwa kuna kuti ogwira ntchito akuyenera kupanga izi: kusunga nthawi, eh? Kusunga ulemu, kusunga chiyero, chifukwa zidalipo dzina kwa Potifara zimene zikadampangisa Joseph kuchoka pamaso pa Mulungu. Believer, sanditsutse. Kufunsiridwa ni mayi bwana, iwe nkupezeka kuti kukana, ndikuti wachikakamira chiyero, wachikakamira. Lero ogwira ntchito alero kungofunsidwa ndi bwana wapatsogolo pomwepo nkunena kuti, "Praise God, Mulungu apapa," ndikuti apereka atisapasapa manja. Endi ampira kugonana ndi akazi abwana awo, ampira kugonana ndi apatsogolo pawo, ampira kugonana ndi cholinga chakuti abwezeredwe malipiro kapena asinthidwe udindo. Moti mukuchitika nyansi kwambiri maofesimu. Ena amene akwezedwa ifota agonana ndi abwana, ena amene akupita ma workshop agonana ndi abwana patsogolo. Zotsatira zake mukuchitika nyansi. Ndimandilize khwerere, sunga chiyero, sunga chiyero, mkakamire Yesu, sunga chiyero. Mulungu amene timpembedze ngokhulupirika. Akanena, anena. Akanena Mulungu kuti udzakhala mfumu, udzakhala mfumu ndithu. Ngokhulupirika, mawu ake amatsara. Akanena Yawe kuti udzabala, udzabala ndithu. Sunga loto imeneyo, sunga mawu amenewo, sunga chiyero chimenechi, chifukwa patalike pafupike iweyo ndithu udzabereka. Akanena kuti banja udzalowa, zedi banja udzayilowa. Kansalu koyera kotchedwa velo udzavala. Kaneba dzanena bwanji, zilibe ntchito. Kaudzakwatidwa utakalamba kwambiri, zilibe ntchito. Koma Yawe akanena, anena. Chimene ndingachenjeze polisa khwerere, sunga, sunga chiyero, usunge chiyero ndi kusunga maloto ako. Ukamakhala, udzikhala ngati wa maloto. Ukamayenda, kuyenda ngati wa maloto. Mavalidwe akonso adzikhala monga wa maloto, malankhulidwe monga wa maloto. Mukakhala mu ofesi, udzikhala monga wa maloto. Ukamagwira ntchito, monga wa maloto. Mundimva, mwana Mulungu? Sunga chiyero, sunga chiyero. Ndimafuna ndilize khwerere ku dziko: munthu amene ali ndi loto, amene ayisunga loto, amene akusunga chiyero, savula wambayi. Ndimanena masiku apitawa, akhoza kuoneka mophweka, akhoza nkumacheza ndi aliyense, akhoza nkuoneka kuti ngoseka, ngomwetulira, koma sisikutanthauza kuti akhoza kuvula thalauzala chifukwa choti ngoseka kwambiri, ayi. Olaoneka ophweka m'maonekedwe, musaganize kuti siketi yachi ayivula. Ali ndi loto. Chifukwa nthawi zina timakopeka nkumaona munthu mmene akudzichepesera, mmene akusekerera, chifukwa cha kudzodza kwa mzimwera. Wina kachiwanda kamakugwira ngati mkazi wa Potifara: mmene mwanayo akuonekera chonchi, ndikhoza kugonana naye. Ambiri, ambiri, ambiri adzononga. Ndimati nene, sunga chiyero, sunga chiyero. Ayuda amaoneka choncho, kumwetulira, kuchezeka ndi aliyense, ha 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 ha, koma siketi yache saivula. Cheza naye choncho muda, usalekeze kuchita asena amati sisideu tsoka. Ndimfunsire pang'ono, udzachithesa chikondi chako. Ndipo udzaona mavesi amene adzakuthidzimulire nawo mavesi ake, ndipo udzaonanso kuti oye alibe zibwana eti. Chifukwa wina, chifukwa cha kudzichepesa kwa mzimayi uyo, chikondi chimene mzimayiyo ali nacho cha mwa Khristu, wina chiwanda cha mkazi wa Potifara chamulowa, ambasilira mene akuonekera, mukhangatira kundifuna. Inu sakukufunani, maganizo anu basi. Ah, mene ndikakumana naye amangona mano arusa kale, amba mwetulira. Ndikakumana naye amaoneka kuti khosi jagonesa amene oja kunifuna. Tamvera, sakukufuna, ndi Muyuda, amakukonda ngati brother in Christ. Haleluya! Ngosunga chiyero amalemekeza, ngosunga chiyero amakonda aliyense, ngosunga chiyero ngodzichepesa, ngosunga chiyero amakonda wina aliyense. Believer, tamvera, kakamira, sunga chiyero. Ngokhulupirika Mulungu amene ngokhulupirika. Mudzampeza mtumiki wina amakhoza kucheza, olo kuphunzitsa, olo kuyenda, olo kuchita zonse pene ndazimayi ambiri, koma alibe zibwana, alibe zibwana. Kudziwa chimene akuchita, akudziwa chimene akuchita. Ati onsewa kodi ni madota anu? Ati onsewa ni madota anga amenewa. Sapanga phada, ni Muyuda, masunga chiyero ndi loto. Haleluya! Verse number 20, 47, Baibulo inena kuti Joseph atayikidwa pa mpando, akuti adakwezedwa pa galeta mmene taonera dzulo. Atakwezedwa pa galeta Joseph, akuti padali kufula ndi kulengeza, "Gwadani." Joseph si munthu wamba pano. Josefe ndi amfumu pano. Josefe akulamulira Ijipiti. Josefe ali pa mpando pano. Josefe sinkaidinso. Josefe ali ndi omuyang'anira. Josefe omphikira ali nawo. Josefe pali ena amene akuperekera chikho kwa iye. Josefe ndi bwana kwa eni. Akanena Jehova anena, kaya ndi kwa eni kaya ndi kwanu, udzakwezedwa. Akanena Jehova anena, kadzuwawa bwanji, koma mawu a Yawe adzapherezera. Josefe ndi abwana, ndi abwana, aupasidwa ulemu, ndi abwana, apasidwa nyumba yapamwamba kwambiri, ndi abwana, apasidwa mkazi, ndi abwana, asintha dzina napasa dzina la Chiijipiti, ndi abwana, mpaka na dziko la eni madalawa adabala, ndi abwana. Pano sali chimodzimodzi. Josefe ndi abosi, ndipo chimene Jehova adanena chakwaniritsidwa mwa Josefe. Malemba anena kuti monga mwa chimene Mulungu adanena mwa Josefe kwa Farao, pafunika munthu amene asonkhanitse chakudya. Ndiye Josefe adanena kuti pafunika tisonkhanitse limodzi la magawo asanu. Ndekudali kusunga. Akuti Joseph adayamba kusonkhanitsa. Paja ndi zaka 7 zakholola, according ni maloto a Farao. Zaka 7 zakholola ndi zaka 7 za njala. Ng'ombe zonenepa 7 zimatanthauza zaka zokolola kwambiri zinthu mu Igupti, 7 years. Ng'ombe zowonda zija akuti zidadya zonenepazi 7, ndiye kuti kudzabweranso njala pa zaka 7 ndikudya zaka izi zakhololazi. Akuti anthu adzayiwala kuti anthu ankadya, kuyiwala. Ndi Baibulo ikunena kuti Joseph mu zaka 7 zimene Igupti idakolola, and malemba anena kuti nthaka idabereka zokolola zambiri, tirigu adakololedwa wambiri, mpunga, chimanga zidali zambirimbiri, anthu adakolola kwambiri. Akuti zakudyazo ankazisunga konko, ankazisunga dzina m'mamidzi. Ndiye kuti kudamangidwa nkhokwe ku Igupti yosunga zakudya, limodzi la magawo asanu. Akuti chakudya chidasungidwa mdziko la Igupti, matumba, matani ambirimbiri. Akuti padalibenso kukhoza kuwerenga chifukwa zidasungidwa zambiri. Ndimafuna ndilize khwerere, believer, pakusowekera mzimu wosunga ndi cholinga chakuti nthawi ya msautso, nthawi ya njala, nthawi ya kukulukutika, dziko langa idzakhala mchakudya. Malawi ngati lili njala lero, mzimu wosunga palibe, believer. Pa Malawi pakuyenda chiwanda chodyeratu. Dziko langa, dziko langa akapeza zinthu amachita budula zonsezo kudya mpaka nadzimbidwa. Malawi kusweka khala nkhokwe. Malawi kusweka khala osunga. Tikamakolola kusunga, ngati mzimu usu khala pa dziko langa, dzikoli Yesu abwera adzayipeza gona njala iyi. Dziko iyi idzakhalabe yosauka mpaka na Yesu bwera, ngati Malawi saphunzira kusunga ndi kulima. Mundimva? Igupti anthu adalima. Igupti anthu adachita kolowa. Adagwiritsa ntchito madzi a dziko lawo, adagwiritsa ntchito nthaka ya dziko lawo. Nthawi zambiri dziko ikamadalira kupempha kwambiri kunja, imakhala dziko osauka, ndipo dzikolo sichita molongosoka, imangomvera zimene azungu anganene. Ndimafuna ndilize khwerere: Malawi ataphunzira kulima, Malawi ataphunzira kulima ndi kusunga, kuti nkhokwe zathu, nkhokwe tinazo mdziko muno, zosaka muzikhala zinthu. Tidamanga nkhokwe koma mopanda chakudya. Tidamanga nkhokwe koma mulibemo kanthu. Believer, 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 palibe dziko imene lidzachite bwino ngati sikhala mkatundu osunga. Tusweka kusunga, usati kukongola zinthu zaeni. Tusweka kusunga kuti Malawi ikhale Malawi yolozeka. Believer, ndimafuna ndizekhwerere, ndikukamba ndi Malawi mapadera, koma ndinene pa inu ngati banja: ngati simuphunzira kusunga, banja lanu idzakhale kulukutika mpaka nekalekale. Kuti kunzanga umagwira ntchito, mlongo wanga umagwira ntchito, koma pali chiwanda choyipa kwambiri, ukapeza umadya ngati tomato. Kuteko ngati suphunzira kusunga, moyo wako sutukukayo. Ngati suphunzira kusunga, nyumba sungaimange. Ngati suphunzira kusunga, galimoto ivuta kugula. Ngati suphunzira kusunga, njinga kapalasa okhala ulibe. Ngati suphunzira kusunga, zinthu paiwa zidzingoyenda makulukutika and njala idzikukumbutsa chaka nchaka. Banja la mtundu wanji imene simasunga? Chilichonse mangodyeratu, kungopezeka pano ndalama 100,000 pomwepo ndoti tiyeni kumsika, banja yonse tiyeni, osasunga nkomwe, kugula kumene kuja zigumu, kugula mandalasi, kugula mabanzi, nthochi, mbatata ya kholowa, mbatata yakachewere, tiyeni kunyamaku, ndiye tiyeni kugula nkhumba, kugula ujeni, goat meat, kugula beef, kugula chicken, jonse chabwa bwanja fadi ziumbudze tizidye, ina kuchita kuwotcha bwanja limene tiwotche, tiyike mmene mudzima ndimu chani yotcha iyi, ina ibwanja ti iyi ikhale yophika iyi koma isalowe mafuta, ina ibwanja ti inayi imeneyi njofunika kuti tiyiphike ikhale ndi msuzi. Zonsezo zibwera pa tebulo imodzi. Chinzimu chosasunga ndi chinzimu ichi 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 ichi, sumapita chitsogolo, sumapita chitsogolo. Sunga, phunzira kusunga. Mulungu ngokhulupirika. Phunzira kusunga kuti zidzakuthandize nthawi ya msautso. Pali zaka zokulukutika kutsogolo, pali zaka za njala kutsogolo, pali zaka zosayenda bwino kutsogolo kwako, pali zaka zopweteka kutsogolo kwako. Phunzira kusunga onga Josefe. Baibo nakuti Josefe adasunga tirigu wambirimbiri woti sadathenso kumuwerenga, adachuluka onga mchenga. Padali nkhokwe zambiri mu Igupti, padali chakudya chambiri mu Igupti, padali nkhokwe zambiri mu Igupti. Amene adathandiza kusunga ndi Joseph. Believer, Muyuda amadziwika ndi kusunga. Ndifunse inuyo, muli ndalama zingati zosunga? Ntchito mudayamba chaka chanji? Ndonena ndinu, mudayamba chaka chanji ntchito imene mukugwira? Mwasunga zingati? Ulimi mudayamba chaka chiti? Mwasunga zingati? Mukudziwa kumangodya, kumangodya osasunga mchiwanda. Wina tabusa, nimalandira salary yochepa, sindingathe kusunga. Ah, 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 kusunga sitimasunga foti tikulandira zambiri, ah, ah. Koma umadzipasa wekha discipline kuti iyi ndikuyenera kusunga. And chinsinsi chosunga, tamvera, timasunga 10% chachikhumi and 10% kusunga, and budget yathu timayambira pa 80 pa 80. Ngati umalandira 100,000, uzichita kudziwa mmutu mwako mukuti ineyo yanga ndi 80, 20 ayi, fika 10,000 nchachikhumi and 10,000 njosunga and usamayigwire. Mondimva, believer? Phunzitsa moyo wako zimenezi, phunzitsa moyo wako. Kamalandira 10,000 rands, ndekuti 80,000 rands imene njoti ugwiritse ntchito, chifukwa 1000 rands ndi chachikhumi, 1000 rands njosunga. Ngati suphunzira chimenechi, mawa anako adzakulira pamutu, anthu adzakutukwana mmawa kuti adalipa ntchito bwino kwambiri koma mutu wake udali wopanda ntchito, wamadzimadzi. Lola upanike, lola udusimakhwekhwerezeka, koma usunge imene wapereka chakhumi, ndalama yomweyo, figure yomweyonso useka kuti usunge. Mwana Mulungu, tikuyenda limodzika? Believer, timasunga ndalama zi magawo osiyana. Tikhoza kusunga ku banki. Pano ku banki kwabwera kokhumudwisa, kwacha ingogwa, ingogwa. Ngati udali ndi miliyoni, pano si miliyoninso, ngasiyidagwa ndi 44, ndekuti miliyoni ijatsika, ili pa 500 chakuti, ili ku banki komweko. Ndiye Muyuda amadziwika pakusunga zinthu zace mudzokolola. Ndalama zako, gula chimanga, ika mafuta, I mean mankhwala, kusakaniza sakaniza, usunga. Gula zoweta, mundimva ka? Gula mbuzi zako, gula nkhumba zako. Ina abusa, nkhumba ndi madana nayo kuchipembedzo. Gula nkhuku, gula ng'ombe zako, sunga. Ukamasunga mudziweto, kwacha ikamagwa, ng'ombe yakonso ichachema imakhala ikukwera. Kuteku ng'ombe simagwa. Kapanga kangati kuigwesa kwacha, kuigwesa chagada, kuigwesa chagudu, kuigwesa chafufumimba, kuigwesa ndi mutu, kuigwesa kuti kubhiliva dzingogwa pene dzigwa mchamarako, pene dzigwa cha mutu, pene dzigwa cha mkono, pene dzigwa ni mimba, pene dzigwa chagada, kuti kukwacha dzingogwa igwa. Koma ndikuphunzitse believer, tamvera, udzisunga mudziwero. Ukamadzisunga ku banki ukulusa kwambiri, kuti kudzangiona miliyoni yako ija ikukwana mtengo ogula banzi kutsogolo, kuikwana igula banzi. Ndikuchenjeze, phunzira kusunga. Mwerenge Baibulo yanu. Ayuda amadziwika ndi kusunga, kuweta, kuweta. Panyumba pa Muyuda padzikhalapo nkhuku kandi mabaka, padzimveka makwekwekwekwekwekwekwe. Kagadeni kako khalako ndi munda, kumunda umalima iyayi, Peza munda, peza munda ulime, ulime, usunga. Ungakolola ndiye kuti basi udzagula zinthu zina. Usunga, usunga, kaugula zitsulo, kaudzagula malata, usunga. Ngakhale usadzamange nyumba, malata omwewo udzagulisa mitengo imene adzakhale munthu imene fachikwacha chikungugwadaire. Phunzira kusunga, believer. Ndipo mzimu wosunga umatheka kwambiri kwa anthu opereka chakhumi, chifukwa ngati ulira mbwali pakupereka chakhumi, kusungaso sungathe, chifukwa mzimu wosunga umabwera kwa anthu amene amapereka tithe. Ngati umadya zonse, ndekuti uzidya zonse ndi zosunga zomwe. Udziperekako chachikhumi, 10% nja yawe. Ndiye ukachosa 10% ya yawe, umachosanso 10% yapadera yosunga. Believer, ukhoza kuyamba kusunga ni nkhuku. Mundimva? Nkhuku timagula kuno ka 5000, ikadula kwambiri 8, 9, 10,000. Ukhoza kuyamba kusunga ndikugula nkhuku yako. Believer, nkhuku pachaka imaswa katatu. Mundimva, mwana Mulungu? Itati yaswa katatu kaja, yaswa mochepa kwambiri ndi 5, 5, 5. Ndekuti pachaka paja pakhala nkhuku ija ili ndi ana ngati? Ana 15. Ndi mayawo ja kwana 16. Ndekuti pokutha pachaka pa 10,000 ndekugula nkhuku ija, ndekuti ulima 10,000 okwana ngati 16 malo ma 10,000 imodzi. Ni ndalama zingati? Kuchoka pa 10,000 ndekuti uli ndi 160,000 wakona kusunga. Ambira mangodyeratu a 10,000 ndingasunge. Tayamba kusunga kudzera mu nkhuku. Mundimva ka? Gula mbuzi usunge. Mbuzi pachaka imaswa kawiri. Ukagula mbuzi yako ya 100,000 kanda 60,000, ikaswa kawiri plus mayawo ndi ma 60 atatu. Phunzira kusunga. Gula ng'ombe. Ng'ombe ni 500,000. Kanswati kabwino peno kapeza 400, kwina kundi 300. Pachaka ng'ombe imaswa kamodzi. Ndiye kuti ikaswa kamodzi ng'ombe yako, ndiye kuti uli ndi ma 400 awiri. Ukayika ku banki uli zakhale double, believer, ndi zaka 100. Phunzira kusunga ngati Muyuda. Jehova uyo amachulukisa zinthu. Uzisunga, usamadye zonse ndi chiwanda. Pereka chachikhumi 1. Namba 2, uzisunganso amount yomwe imene upereka chakhumiyo. Joseph adasunga, Egypt sidavutike ndi njala. Joseph adasunga, akuti zitalipo zambirimbiri. Joseph adasunga. Ndikuti kusunga mawa mundilondole. Atate, tiphunzitseni tikhale osunga, tisamadye zonse. Ndikudya zonse ndi chiwanda. M'bale wanga ndi mulongo wanga yamatafuna zonse, ndikupemphera chiwanda chakudya zonse out. Mpaseni mzimu wopereka tithe komanso kusunga, kuti pamawa adzathandizike mu nyengo zokulukutika. Mdzina la Yesu era mtima tankhe kuti amasamala, amasamala Yawe, amasamala Ambuye Yesu, amatidyetsa, amatidyetsa Yawe, amatidyetsa Ambuye Yesu, amatikonda, amatikonda Baba, amatikonda Ambuye Yesu, amatikonda nthawi zonse, amatikonda Ambuye Yesu, amatidyetsa nthawi ya njala, amatidyetsa Ambuye Yesu, amatidyetsa Ambuye Yesu, amatidyetsa. Ambuye Yesu. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 24 November 2023, subtopic njala. Genesis chapter number 41 and tiwerenga verse number 53. Njala, verse number 53, mawu Mulungu akunena kuti, mawu otsogolera, Joseph wolamulira dziko la Aigupto. Verse number 53: ndipo zaka zakuchuluka dzinthu 7 za mdziko la Aigupto zinatha, ndipo zidayamba kufika zaka zija, zaka 7 za njala, monga ananena Josefe. Ndipo munali njala m'mayiko monse, koma dziko lonse la Igupto munali chakudya. Ndipo pamene dziko lonse la Igupto linali ndi njala, anthu anafuwulira Farao awapatse chakudya. Ndipo Farao anati kwa Aigupto onse, "Pitani kwa Josefe, chimene iye anena kwa inu chitani." Ndipo njala inali pa dziko lonse lapansi. Ndipo Josefe anatsegula nkhokwe zonse nagulitsa Aigupto, ndipo njala inakula mdziko, aha, ndipo njala inakula mdziko la Igupto. Ndipo maiko onse anafika ku Igupto kudzagula tirigu kwa Josefe, chifukwa njala inakula mdziko lonse lapansi. Haleluya! Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti kusunga, kusunga. Farao maloto ake amene adalota, chimene Mulungu adanchenjeza nchoti kuli zaka 7 zimene dziko lino ikhala mdzakudya zambiri, anthu akolola zambiri, koma pakutha zaka 7 kudzabweranso zaka zina 7 za njala, chifukwa malotowo ankaoneka choncho kuti ng'ombe zowonda zokwanira 7, ngala zowonda zokwanira 7 zidadya zonenepa zooneka bwino. Ndi Joseph adamuza Farao, "Loto lanuli meaning yake ndi imodzi: zaka 7 7 Igupti nthaka ibereka zipatso, kukhala dzokolola zambirimbiri, and after 7 years dziko lino lidzakhala ndi njala yoopsa, ndipo anthu sadzakumbukiranso kuti kale ankadya. Dziko lidzasauka, dziko idzabwera chiwawa, dziko kudzakhala chimpwirikiri, and njala imene idzakhalanso kwa zaka 7, monga maloto mudaonera a ng'ombe zowonda 7 kuti zidameza, zidadya ng'ombe zonenepa, koma ng'ombe zowondazo sizidanenepe." Believer, zimene adaona President Farao, ndi Joseph adamulangiza kuti pafunika muyike munthu wanzeru, munthu ozindikira, opanda chinyengo. Believer, zimafunika chinyengo. Nthawi yosonkhanitsa zinthu pamafunika munthu opanda chinyengo. Mondimva, mwana Mulungu, kutali ngati dziko iusauka, dziko kuli chimpwirikiri, chinyengo chikachuluka mdziko, Kusololasolola kukachitika mdziko, kusakhulupirika kukachitika mdziko, chinzimu chodzikondera, chosolola, chofuna kuti munthu mmodzi alemere kwambiri, dziko imabwera pa chiwawa, dziko imabwera pa kusauka, dziko imabwera pa mgwedemgwede. Ndiye Joseph akuti munthu wanzeru, munthu wanzeru ozindikira ayikidwe pa udindo, asonkhanise zinthu. Munthu ameneyuyuyu, ameneyi amene mungamuyikeyo, ayambe sonkhanisa chakudya mu nyengo zokholola. Ne Farao aonena ndi anthu a Igupti, padali amatsenga, zimfiti zonse, ophunzira onse, amadigiri onse, maprofesa onse, adachita anena poyera, akuluakulu, kodi tingampezenso kuti munthu wanzeru uyu amene mwa iye muli nzeru za umulungu? Chifukwa nzeru zinazi zophunzirazi zimapanga expire. Akamakula munthu uja amayiwala zimene adaphunzira, koma nzeru zimene zili mwa uyu ni nzeru za umulungu zimene siziguga. Ndi adafunsa amatsenga, zimfiri zopezeka mu Igupti, adafunsa ophunzira kwambiri a mu Igupti, kodi alipo amene angapikisane ndi uyu Muhebiri? Kodi alipo pakati pathu amene angapikisane ndi uyu? Alipo wanzeru pakati panupa, inu zinduna inu? Alipo wanzeru wina amene angakhumbire kuti timuyike pa udindo kuti ayang'anire dziko lino, akhale olamulira, makamaka pa nkhani iyi ya zachumayi, pa nkhani ya chakudyayi? Akuti madhodha onse ndi makosana onse ku Igupti adari palibe. Mkwezeni. Ndati manena masiku adusaja, nthawi yako ikakwana umangodusa upanda kupikisana naye. Haleluya! Joseph olamulira dziko la Igupti, loto lapherezera, akanena kumwamba anena lapherezera, akulamulira. Believer, Muheberi ndi purezidenti dziko la eni. Muheberi amuyika pampando, amuyika pampando ndi gavanala. Muheberi aulamulira nduna. Muheberi ali pamwamba kwambiri, Potifara ali pansi pake. Kuteku chimene chidachitika apa, mayi Potifara amapereka ulemu kwa Joseph. Muyuda samabwezera zinthu. Kuteku dziko kuno wakhala Musa kakuzunza kwambiri, ukadzakhalapo umadzamanga inawo. Koma Baibulo lina kuti Joseph atakhala pa udindo sadayerekeze kuti ndifuna ndimmange mkazi wa Potifara, ayi. Amadziwa kuti zidali nyengo zamayesero, zidali nyengo zoti Mulungu andiphunzitse china chake. Joseph amadziwa ndithu kuti Mulungu adagwiritsa ntchito mkazi wa Potifara kuti nkumane ine ndi antchito a Farao, kuti ndipezeke ine wolamulira dziko lino, ndipo sadamtenge ngati wa milandu. Believer, ku dziko kuno anthu amanjarana, zifuka zakalekale zimangofukulidwa. Banja tamfufudzani amene, fufudzeni amene, mpaka banja mangeni, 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 mange. Ah, achimwanji kalekale akulu awa asali president nzawoyi adamvesa kuwawa ndi angotuma anthu kammangeni, mukayankha kwa Ambuye. Haleluya! Ndiye dzulo ife tinaona bwana Joseph, mfumu Joseph ali pa mpando, Joseph akulamulira. Joseph akuti zaka 7 zimene dziko la Igupti idali nzakudya zambiri, Joseph adayamba kusunga. Believer, mzimu osungawu, uwu ndi mzimu osungawu, usowa kusunga, kukusowa kusunga. Ambiri akagwira nkudyeratu dyeratu. Ndiye pali kamwambi kena kamene amakagwirisa ntchito, kamwambi kofuna kuononga zinthu: kapyatono sudziwa mtima wa moto. Amatereka kapyatonola. Sudziwa mtima wa moto pomwepo basi, umangodyeratu, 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 umangodyeratu. Ndimati lizekhwerere. Mwana Mulungu, phunzira kusunga, udzisunga. Ndeti manena kuti mzimu wosungawu umakhala kwa okhawo amene amapereka tithe, chifukwa ngati suphunzitsa moyo wako kuti ichi ncha Yehova, dzoti usunga udzivutika kwambiri. Susungayo ne mulingo wake timasunga 10% chachikhumi, 10% kusunga, 10% chachikhumi, 10% kusunga. Ukangophunzitsa moyo wako choncho, chifukwa amakuthandiza kusunga ndi Mulungu. Josefe adasunga tirigu pamatumba 5. Joseph amatenga imodzi kusunga kwa zaka 7. Dzulo tinaona ife malemba nakuti adasunga tirigu wambiri ngati mchenga. Kudali nkhokwe mdziko la Egypt, tirigu wochuluka, chakudya chochuluka chambirimbiri. Nkhokwe zonse zidadzadza, and dziko la Egypt idadzadza ndi zakudya zambiri zosunga pa zaka 7 zakholola. Ndiye Baibulo nena kuti atasunga kwa zaka 7, atasunga zakudyazi, zaka 7 zidatha. Chaka cha namba 8 njala idalowa. Topic ya lero, believer, tikukambirana za njala. Kudziko kuno kuli njala, believer. Njala si zinthuyi. Njala imambwambwanisa njala. Ndifunso nkumari, chifukwa ninji dziko imagwedwa njala? Mwana Mulungu, pali zifukwa zingapo. Njala ina imene imagwa dziko chifukwa cha Mulungu, dziko ikalowa chilala, lesa ngati mvula sinagwe mchaka chimenecho, ndekuti dzikolo njala yalowa. Gawo lina, njala imapezeka ku dziko ngati a dziko sasamala. Akapanda kusamala zimene iwowo akolola, akapanda kusamala zimene Mulungu awapatsa, dziko imakhala ya njala. Gawo lina, dziko limakhala la njala ngati olamulira, atsogoleri akusolola ndalama zimene zikanagwira ntchito pogula zakudya. Anthu amasolola nkumayika mabanki awo, and zotsatira zake dziko imakhala ya njala. Chitetezo chikachepa dzikolo, dzokolola zimatuluka kunja mwachinyengo, ndipo zakudya zimene zikanatha kuthandizira dzikomo kwa chaka chathunthu kapena kwa 2 years zimadzapezeka kuti zapita kagulitsidwa kunja, koma zatuluka ndi maboda mwachinyengo, ndipo zotsatira zake dziko imakhala ya njala. Believer, tikumvana kaya? Kodi banja kuti ikhale njala nchifukwa ninji? Bifafa, njala zili pa mitundu iwiri. Njala ina imakhala ya dziko, pamene njala ina imakhala ya mabanja. Ndimafuna ndikutsimikizire, mwana Mulungu, dziko la Malawi kuli njala, njala yoopsa, moti chimanga mene chafikira pano chabwera ngati golide. Chimanga chadula kwambiri, moti dziko la nganjanja tinapati dziko la njala. Anthu akudya zosadya. Mwana Mulungu, ndili kunsanja ine. Anthu akumalowa nyanja. Akalowa nyanja, mupali zina zimene zimamera nyanja muzakuda kwambiri bi, and pachisena mazitcha kuti nyika. Anthu akudya zomera za madzi panopa. Believer, ndikunena panopa, ndinali pa msika wabangula dzuloli. Anthu azimayi akuchoka nyanja, nyanja mokhala ng'ona, ndipo zaka zinazi ena amagwiridwa nyanjamo ndi ng'ona. Akamapita kafunafuna nyika, zakudya zimene zimamera m'madzi zimakhala zabi zakuda kwambiri, believer. Zina zimakhala ngati m'manjamu, zina zimakhala ngati mwala umene timagwira m'manja uja. Anthu amakatenga zimene zija nkubwera kumtunda, nkudziwumisa, nkusendasenda, nkudzianika, ena nkumaphika, nkumadya ngati mbatata, ena amadziwumisa, nkudzisinja, nkukhala ngati ufa, ena nkumathandizika amene angathandizikiremo. Koma zimadyedwa zimenezo nthawi ya njala. Moti dziko langa, believer, kuli njala. Pamene dziko lino lili ndi njala chonchi, believer, tamvera, alipo wina kutala ku nyumba mwache ali nchakudya kuti akhoza kudya 2 years. Believer, usanditsutse, usanditsutse. Njala imene ili ku dziko la Malawi, wina ndinena pano mnyumba mwache muli 20 bags, wina mnyumba mwache muli 50 bags, pamene wina agona njala, wina alibe chochita. Ndina pano wina kuti kunyumbamo mufa wambirimbiri, nyemba ali nazo mnyumba mwache, and ku akaunti kwake makobiri onso ndi ambiri, ndipo njala isinkhudza. Njala ya dziko, ndepali njala ya mabanja. And nnene pano, njala imambwambwanitsa. Njala imakupangisa kuti ugulise zinthu mochipa kwambiri zinthu. And njala, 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 munthu amene adawera zonse zija zimapita. Dziko ikakhala njala, mbuzi pa mtengo wa 80,000 sungayigulise, and mbuzi imakhoza kupita pa mtengo wa 30,000. Njala. And zimene zimachipa kwambiri mu nthawi ya njala ndi zimene alimi ali nazo, koma idzi zamafakitolezi zimadulabe kwambiri nthawi ya njalayo. Believer, ndimvesese, sopo samachipa chifukwa cha njala, ayi, amakhalabe pompo. Mundife mwana Mulungu, chimanga chimadula kwambiri nthawi ya njala, chimadula, koma mbuzi imachipa, ng'ombe imachipa, nkhuku imachipa. Zinthu zimene alimi ali nazo m'midzi m'midzimu, awa achuma amazigula mochita anthu aja kuabera chifukwa cha njala, chifukwa ndalama imafika pena nkusowa. Anthu aja amafika mpaka nakasinthana mbuzi ni mabeseni awiri achimanga, mbuzi kuperekedwa, uyu wina ndikumpasa 25 kg, mbuzi japita. Njala, believer, kuli njala kudziko kuno. Kudziko kuno kuli njala. Ndimafuna ndizephelere abale oyera mtima amene muli kunja kwa dziko. Kudziko kuno kuli njala. Tiyeni tikhoze kugwirana pa mkono. Njala iyi, njala iyi itimbwambwanitsa iyi. Kuteko ku dziko lungale silithandizana. Anthu amafika kupanga bizinesi matupi yawo, njala. Kuteko ena amafika pogonedwa, bora ndipezeka ufa kuti ndidye ine ndi ananga, njala. Anthu amafika pogulisa mabedi ndi matiresi, bora ndigone pathumba koma ndidye, ndikhute m'mimba yangayi, njala. Anthu amafika, believer, podya zitotsi za nkhuku, bora ni ndimwere madzi, njala. Anthu amafika, believer, pogulisa mapuloti awo mochipa, bora, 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 bora mpeze chakudya, njala. Kuteko munyengo iyi ya njalayi, ena amene ndalama zawo amalemera kwambiri nthawi iyi, chifukwa amatipunza osauka, amabwera mmamidzi nkumagula malo awo mochipa kwambiri chifukwa cha njala. Ende kaagula mochipa choncho, kuti akagula chimanga chamapeza chimanga chachakwera kwambiri, chili pamwamba, njala. And zimene zidzapangisa dziko kulowa pansi, mabanja kulowa pansi, anthu kumakhalabe osauka kwambiri, njala. And zimene zidachitika mdziko la Igupti, zaka zokholola zitapita, zidabwera zaka zija zowonda, zaka za ng'ombe zowonda, zaka za ngala zowonda. Dziko la Igupti kudali chinjala, koma chinjala chachikulu, osati Igupti yokha, koma pa dziko lonse lapansi. Believer, Bible nakuti kudali njala. Olo ku Israeli njala idafika, ku Jerusalemu kudali njala, ku Igupti kudali njala, ku Yudeya kudali njala, ku Kanani makako kudali njala. And njala imeneyi idagwira dziko lonse lapansi. Pa azungu kudali njala, ku Afirika kudali njala. Ndiye malemba anena kuti anthu adafula kwa mtsogoleri, amapita kwa mtsogoleri. Mundimva? Mtsogoleri amasweka kuti akhale nchochita chotonthozera, chothesera njala. Eni mtsogoleri amene amathandiza anthu ake mu nthawi ya njala amakhala kuti anakonzekera kuti tisunge. Ngati simuphunzira kusunga Malawi, Malawi ikulukutika mpaka na Jesus kubwera. Ngati Malawi siphunzira kukhala ndi nkhokwe zodzadza mchimanga, anthu adzakhalabe anjala mdziko langa mpaka na kubwera kwa Yesu. Mdziko idzangokhalabe chonchi, tidzingosintha mapurezidenti, dziko nkumakhala yoliritsa iyi. Malawi aphunzire kusunga, mabanja aphunzire kusunga, oyera mtima tiphunzire kusunga. Muyuda ukhale mkatundu, ukanguwinikira chakachi kuti chili bwa, udzidziwanso bilifa nthawi yogulisa zinthu. Ukamaona kuti pano zokukololazi kapena mbuzi zamba kudula, ngati uli nazo gulisagulisa nkugula chakudya. Ena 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 kanzeru kamachepa pang'ono, mumadikira njala ikuumbudzeni kwambiri, mbuzi idachipa mpamene mukugulisa. Zotsatira zake amakuberani olemerawa. Mwana Mulungu, dziko lidafula, dziko lidalira. Egypt idapita kwa purezidenti wawo ndikukadandaula chifukwa cha njalayi. Kuti kudzachokera m'Baibulo, njala ikamagwa anthu amapita kwa purezidenti: tidya chani? Tipase chakudya. Njala, njala. Mukamayankha purezidenti kuti mulibe munda, simukuyankha bwino, simukuyankha bwino. Yankhani onga Farao: kodi palibe nkhokwe? Simungatenge chimanga kuchipereka ma ADMARC? Aha. Mukamati nanga ine ndichitenga kuti? Anthu awawa amadalira mtsogoleri. Farao akundidalitsa. Farao atafika Aijipiti molira, atafika Maijipiti modandaula, atafika Maijipiti kuti chakudya alibe, adabwera kwa bwana wawo, kwa purezidenti wawo Farao. Malemba anena kuti bwana Farao adawayankha Maijipiti: ndamva, pitani kwa Josefi. Chimene Josefi anganene, chimene Josefi angakuyankhuleni, kachiteni zimenezo. Atafika kwa Josefi nkumati: tafika kale kwa Farao, afarao atipasa kalatayi, akuti mutithandize. Baibulo ikunena kuti Josefe adatsegula nkhokwe, chakudya chimene adasunga, chakudya chimene adali nacho, nagulitsa. Ku Igupti kunalibe zaulere. Dziko ikangofunafuna zaulere, dziko imene imasauka kwambiri. Believer, kamundikondabe kaya, dziko yangofuna upasira: paseni, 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 dzaulere, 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 dziko imasauka. Mundimva kumipando, dziko lathu kakhala nchakudya chibale ma ADMARC. Mudziwa ndalama anthu ali nazo, machimanga chikusowa. Ndalama anthu ena ali nazo, koma chikusowa mchimanga choti agule. Joseph akuti sitikupasana ulere, ugule koma kamtengo kabwino. Chimene chikuvuta kwambiri, chimanga chikudula, boma sikutengapo mbali. Aliyense akangodzuka, akalota ndi mkazi wake mnyumba mukuti amamenyana, akalota kuti adali ndi galimoto amayenda pansi, akangodzuka tsiku limene thumba chimanga amagulisa dzulo 40, lero akayigulisa 60, palibe ontsutsa. Kuteko aliyense akupanga mitengo yake pa nyumba pake. Koma chimanga cha ku Igupti, mtengo udali ndi Joseph, amapasa anthu aja mtengo wabwino wokhazikika, and dziko sidavutike njala. Tikamawerenga kutsogolo ku believer, tikamakumana pano Mande, ndidzakuwuzani kuti anthu ochoka maiko ena amabwera kudzagula chimanga ku Igupti, amabwera kudzagula tirigu ku Igupti. Ena Joseph nkumadalitsa akakhala abale. Koma izi zimachitika chifukwa cha akuti padali chakudya cha mpiri, and Joseph adali mdongosolo yonse, amagulitsa pa mtengo wabwino wokhazikika. Haleluya! Kamundimva? Chimanga chimene amagulisa Joseph, tawuni imene iye amakhala, lese thumba ngati idali 2000, akamapita ku boda imakhalanso 2000. Ehe, boma ijaso 2000. Kuti ku dziko ikusweka kukhala ni mtengo umodzi dziko lonse lapansi, dziko lonse Malawi tikadakhala ni mtengo umodzi wachimanga. Mundimva? Mundimva namu? Koma zimene zikuchitika pano kuNsanje, Chimanga thumba 60,000, pena 50,000, pena mukapeza 40,000, koma thumba chimanga ndi yomweyo. Chimanga chachanso ndi chomwecho. Sikuti chinachi nchachitali chitali kapena china nchachifupi chifupi, aa, kapena kuti chinachi ufa wache umalimba msanga nsima. Ah, kuteko nchomwecho, mbewu yache yomweyo and thumba yomweyo mukapeza kudedza mwina mtengo wabwino. Mupita ukalonga mukapeza chimangachi chakwera kwambiri. Thumba yomweyo muyipite kumchinji mukapeza kamtengo kabwino. Mupita Blantyre mukapeza chimanga chija chakwera kwambiri. Mupita kusanje mukapeza kamtengo kabwino. Kuteko chimene chikuvuta kwambiri, nthawi ya njala aliyense amangopanga zake. Pausoweka boma idzuke onga Josefe, kukhala ndi mtengo okhazikika kuti chimanga kudziko kuno mtengo okomera amphawi, aliyense angathe kufikira, adzigula motere. Amene angapambane apapa ndiye kuti alandidwa katundu. Zimasoweka zimene zindziko. Aha, mumpeza aliyense mtengo wake wake. Shuga yemweyi pena mumpeza 18, pena 2000, pena 2200, pena mukampeza 2.5. Shuga chemwe zikumadabwisa kuti, ah, shugachi ndi yemweyi yemweyi wa Illovoyi, mitengo ikusiyana bwanji? Believer, sandifunse. Lowa mu trading yako, udzapeza shop ina akugwisa 2.1, shop ina 2.5. Dziko ili chimpwirikiti, aliyense mitengo kupangana ndi akazachi, osati kutsatira zimene boma yanena. Wina mbatata yemweyi mutatu, akamwika mutatu mbatatayo ati 1000, pamene wina mudzampeza mbatata wamkulumkulu amuyikapo 6, 1000, and palibe amene akutsutsayo. Nawonso odusa matikiti amangoyenda, safunsanso mitengo ndi bwanji, simbali yawo. Makuti mutipase yathu yalero, paseni 150 yathu, amangotenga 150. Kaudzigulisa mbatata mbodzi 5000, chita amene ungachitiremo. Zimene zikupangisa dziko kukhala ya njala, zikupangisa dziko anthu ena kukulukutika chifukwa mitengo yokhazikika nsowa. Ndimati ndinene akumpando, ndichite chokudandaulirani: Afirika kusoweka mitengo yokhazikika ya zinthu, Malawi kusoweka mitengo yokhazikika ya zinthu. Udzidziwika kuti mtengo wake ngwakuti zinthuzi, koma zikapitirizabe chonchi tikulukutika, tikulukutika. And njala imaondetsa, njala imasaukitsa, njala imabweresa mkangano. Njala, salary kulandira ikuthera thumba chimanga. Njala, sidzikuyenda olo pang'ono. Njala, ma TV ogula kale amagulisidwa. Njala, katundu wa nyumba amatha. Njala, umagulisa mochipa. Njala, wina adayimba kumalawi kuno, njala ndi mdani, njala kudzetsa utsiru, njala ndi muliri woopsa, ndi muliri woopsa njala. Believer, munthu amene sanadye nkhope yache maoneka kugwa, olo kutchali chisavina kolasi sangayimbe. Akamaseka mazolo munthu sanadye, kuseka kuita koka mtima. Sanadye, sanadye. Kumusa kuti manja manja ntchali chisayimba. Wina tena kuti ati chimene chimayimba chimakhala m'mimba. Ndimati nenene ino amene muli mzinthu, tichitirane chifundo. Nyengo ino ni nyengo yogawana. Amene muli mchakudya nyumba, neba wanu sakudya, mkomereni mtima. Ndimati ndilizekhwalere kwa opemphera, ana yawe, zimene tili nazo tiye tigawane. Mwina kamtengo kena tatiye tigulisane mwabwino. Amene mungathe kuwapasa ena amene alibe chochita, tiapase. Dziko lange ili ndi agogo, ndalama sangepezolo zitatsika bwanji. Dziko lange ili ndi amphawi amasiye amene chakudya pokha sangapeze. Ndimati lizekhwelere mochita kupempha, tithandizane. Njala yafika pena, ngati si choncho ena tiakwirira, ena akhoza kufa. Ndinene ine kubomako, dzukani. Dziko ya Malawi, dziko lino Afirika, kuli njala. Tigwirane pamkono ndi cholinga chakuti tifike nyengo yokholola, chifukwa njalayi njayikulu. Tisane pamene pabwa kufikira na sabata ya mawa. Lero tikuyamba msonkhano mboma la Nsanje, chakumalaka uko, fire fire kumene ku masiku 3, Friday, Saturday, Sunday. Amene muli ku Nsanje, inu amene muli ku Mozambiki chaku Villanova uko, inu amene muli ku Chididi, Mbwariso, tabwerani tonse tikalemekeze Mulungu boma la Nsanje, tikamkweze Jehova. Fire fire. Tisane pamene pa mpaka na Mande tidzayipitirize. Arare. Njala, njala. Ana anu sakudya, njala. Anthu agona njala, njala. Dzafika pawesi, njala. Tithandizeni mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.